Masosha kuhle. Wabonile amandla wenkolo yakwantu. Lo thethayo nguvuyiswa sikotile. Bandazi ngoJabu. Masosha ndime kule ndawo ndizobonga amandla kamfihlakalo. Ixesha lide ndikhona ekhayeni kodwa ndisoyika ukuma kule ndawo. Ukugula ndiqale nge2017 xa ndibuye ongcwaba ubhuti wami. Ndisehla emzimbeni kodwa kungekho nto ebuhlungu. Ndize ndihambe kodoctor ndithi doctor ndiyakucela noba ngaba iHIV ndizokwamkela. Athi udoctor andiboni into mna akukho nto. So abantu basekhaya nabantwana bendikhula nabo bathi no Jabu is better sihambe sebantwini ngoku ngoba uyehla uyaphela kodwa uthi awuguli. Ndahamba kumama wokuqala wathi abantu abadala kumele ndothwasa emanzini. Ndathula ndabuya nayo kwesibili washo the same thing. Ndaze ndayana basho the same thing but bona zange bathethe ngokuthwasa bathi ngabantu abadala. Bathi abasekhaya mandigoduke nge-Eastern Cape kunto baba enzohlangana naye. Ndithi mama awukhambi ukuthi nabantu abadala wayibengafiki bathethe nami. Wayi ndizoze ndijace ngalendlela kodwa ngizange ngiphikisane nabo. Abazalwane ngibathandile but bendingalahlanga amasiko asekhaya. Xa ngabo December besiya nje ndichazo kube mnandi abazalwane bendithanda nje kuyohlabelela. So athi mama avuma mntana masambini bangithatha ndaye ekhaya ngo2018. 2018 wafika lo tata wathi hayi unepower lo mntana idlozi lakhe lungumama. Wanifaka insimbi ezibovu and white emqaleni nasezandleni. Wandipha amayeza xa ndifika eJoes ngoJanuary 2019 ndafutha. Xa ndifutha ndatsha. Ngela xesha ndifuthayo ke wahamba umqondo ndangena phakathi. Bantwana bandibona sendixhuzula bagijima bandisusa ingubo. So masosha ndahamba ke indawo ezininzi lokho uthi waya uyocela wafika wakufaka insimbi kokuqala. Ndafike ndafaka insimbi. Kahlahle ubuthwasiswa. Bathe ndiyavuma. Wavunyiswa. Lithe kuthiwe ndiyavuma xa ndibabuza ndivuma ntoni ngoba andikaze mina ndibona abantu abadala lezi zinto ezekuTV siyazibuka umuntu umbone abone ukuthi nangu ufikele ngabantu abadala wayothwasa wabambonisa umama oso. So ndibuza leyo nto kwathiwa no bayeza ngendlela abakwate ngayo sho ukuthi that's why so. Ngavuma ke baba ngafaka insimbi ngabuya. Then after bakufaka isifuthweni utata lo undiphila amayeza uthe ndiyofutha phambili. Ngoba bendifuna ukubuyela eGoli. Kwenzekani ke Sosha? Ndathi xa ndifutha ngahamjela umqondo. Ndangena kulesi sifutho ndasha. Wena vele kungumuntu oxuzelayo ngaphambilini okanye yaqala ngelo xesha? Ayiqale ngoko. Yaqala pha isifuthweni. Mlandeli. Kuba ke Sosha. Revelation ndiye ndafika sendipholile kodwa bendizacile. Nguwe lo Sosha? Baba. Ngiyambona amasosha ngumcinga. Angeke usho. Wafika uphelile. Mlandeli. Kuba simamele. Into edala ndize apha nobo mama abanye beniqhelene nabo eBrownfish ebenincenga ethi mntana masambe seRevelation. Ndimxelela ndiyayazi Revelation yavulwa ndikhona kuyagcwala ini athi no asambe uzoba right. Ndahamba ke after sendiyibuyile kulwa mama nalowa mama wandixelela xa ndilapha wathi no bandilethe bathi mama mthwasise wandithufela wathi akunabantu abadala apha lo mntana bambulala sekusheke isidumbu kusukuthi aqhuzuke afe or athotyulwe xa ndihleli benifuna ukuphuma emnyango kuthiwe uyapi mama ndithi ndiyocheck abantwana nabo mose abantwana ndismayilile xa ngandazi bungandiyeka ndidlule ngcumile. Wathi lo mama abakulo mama wami banamandla because lezi zinto zibuya ekhaya bandibonile ukuthi ndiyafuna ukulungisa emzasekhaya. Umama wasizwa ndimi waye kugudulisa izinto abantu ndizama ukuthi ndimphilise kodwa ke sekukhethwa mina ukuthi ngigule. Lo mama wathi ndiyalibona mntanami lento ndicela ungaliyeki isonto olihambayo khona isonto ke wangena kulo waphinde wastop lase Revelation. Yayizwa amasosha le ndaba. Uze iphele indaba yonqondo iphele nge2020 maso uzophela nge2021 iphele 2021 nge2021 ndathandaza abanye bayashaya ilento ama cricket
Nandaba nalapha ukuthi hayibo imsebenzele revelation khawuthi ngithandaze ngoba bese ndinazo nezibani. Into engincede kakhulu yiYotswayi nalamaphepha uThomas wabhala ndithi masiphele isifo sokandula umqondo nokuxhuzula. Bengingacela umsebenzi ngoba ngiyazi ukuthi angeke ngicela umsebenzi ndinje ndizosebenza kanjani. So after ubaba wabantaba umama ubaba wabantaba bendisevenda wathi no siyazi ukuthi asilobolanga usaku-engagele umntanami kodwa the way akuthana khona ngcona nathi size kanje waninceda ke naye lo mama ke ngoba erevelation manifika beningavani nempempe naxa bese bekhalisa imfiyo nandidikwa ngibaleke ndibanjwe bondiziva niphilile ndazixela ndizozinikela apha because unokwazi wanibonisa kunenkonzo ekhona eDeepkloof ndafika eDeepkloof unokwazi umuntu endadibana ye-revelation ebhubesini ube gadile noba abantu utabamuna ifoni yakhe ngoba bendandula umqondo uke wahamba umqondo ndiye enkonzweni benicatsha endlini because bebengafuni ndihambe ndedwa ndixoka ndithi ukhona unokwazi kwazi kwathathwa inamba yakhe bayifuna ukuba show njengoba umqondo ndile MTN bandithathela izinto ndafika ngingaphathanga nto ekhayeni ngachazela unokwazi zangaphinda ndiyeke wayithi xa igibela qale ngami aphinda andifonela ukuthi ndinjani bese nibonisa kwandichazela ukukhona nelilana ikhaya so ngazinikela ke ngoba ndathanda ndafika ndaphila ndabona ukuthi hayi ugcwele uthando amamasheli inceku azikhathali abadikwa shame manje waba right ingqondo naye ingqondo ibuyile abantwana bakakakholelwa ngoba xa ndihleka into ze-TV bathatha isigubhu mama sovukele izinto zakho ndithi azonto zami guys ezi ndiyekeni utsho abantwana and ubhodla into endandinayo ndisazacile ndibhodla ndingafuni lezi zinto ezirasayo so after ngibuye e-Eastern Cape ayisekho le nto ziphelile ndithi iphi into yabantu abadala ke ngoku uwabonile amandla lenkolo yabantu nambona amasosha benjani uyambona nasemzimbeni bengakanani ngoku uyambona nokwana sosha uyabonakala ukuthi noko ngumuntu ngumama wabantwana uyambona mos ngabe siphi ngaphandle kobaba uZulezwe ngabe siyini ngaphandle kwezintsebenzo zikababa uZulezwe siyayibonga imfihlo ezulu ubusiseke njalo sosha izulu libe nawe